Five, four, three, two, one, go. Hongh Hmien. Hiemc Jiex Mbuox. Juv Deix Seng, Dengh Seng Singx, Ih Jiv Seng, Hatc Jaav Jiem, Sung Deix Baac, Sin Diemv Saa Pien. Luv luv ceng hnyia youh sieqv hong, hnyia youh sieqv hong, singx yingv tong, singx yingv siem tong, yuic sim gamh, sim gamh sing hnyia huaix qang jou. Naamh morc Tiangx Hungh haih hueix juv sien jing. Naamh morc Tiangx Hungh haih hueix juv sien jing. Naamh morc Tiangx Hungh haih hueix juv sien jing. Hiaangx miangv gauh sienx dingc, nqaeqv guangv daic tiang jung, zuqc niangx dingc tov huoqc biapc, huoqc daix buix sim, nyanc daix gaax hueic, douz zetc ciepv go haeqv, diuh zetc ciepv cang sae, zien sienx juv gaax bung lic dekc, dekc bung lic sim, tiam mengh kuic saeqc, zuqc saeqc kuic jing, siqv buv juv henc qangv, bukc kic bukc mueiz, bukc tamh bukc guangc, bukc biauv bukc daaih, dingc sic mborqv mueiv, mborqv cimx zungv siang haic, mborqv sic hui songx nyouv, qiex sim gox gox, gaeqv zengx uix sing, juiv hueic dorh bieqc bukc biangh, zaih ngopv ziqc baeqc bukc ngorc, yiem yuv ziux dingc, huic ziqc biauv zengx, siec jiv sieqv diangc, ziec dapc taaih dingc, tiaux huaang hueic zingh, sim guangc tiqv guangc, gaeqv sic tangx lengh, i zengx tien ziepc, i youh ginv heng, jiv sengv mborqv mueiv, ziqc miuc ziqc zengx, dauh hueic sengx litv, biangh gamh jiv lengh, naamh morc daic siuv daic buix hoqc morv daic dic dekc dekc siex ziqc siangx gox huv nyeic guangc daic tiang jung. Hiaangx miangv gauh sienx dingc, nyeic guangc daic tiang jung, zuqc niangx dingc tov huoqc biapc, huoqc daix buix sim, nyanc daix gaax hueic, douz zetc ciepv go aeqv, diuh zetc ciepv cang sae, zengx sienx juv gaax bukc lic dekc, ziangh haic, mborqv sic huih song nyauv, qiex sim gox hoc, gaeqv zengx huic sing, zuiz hueic dorh biaa bupv biangh, jai mongv jitc aeqv bupv morv, yiem njuov ziuc dingc, huic zic biaa zengx, siec diqv sieqv diamc, ziaa dapc kai dingc, yaac wuom hueic zingh, sim buang hiv guangc, gaeqv sic angh leiz, i zengx hiem ziepc, i youh nqipv heng, jiv sengv mborqv mueiv, jiv miuc jiv zengx, dauh hueic sengx litv, ziangh gamh jiv lengh, naamh ngorc daic cuiv daic guix hoqc morv daic dic betv betv siex jiv siemx gox hupv yietc buangv daic hiam jung. Hiaangx miangv gauh siangx dic, yietc buangv daic hiam jung, qiex miangx dingc tov wuoqc biapc, buangh daic guix sim, nyanc daic gauh mueic, douh zetc qiex ko aeqv, biuv zetc qiex cang saeng, gen siemx juv, laaix bupv lic deic, betv bupv lic sim, yiem mengh huic saeng, zuqc saeng guix zingh, sic guv uc zuqc hengx camv, bupv kic bupv mueiz, bupv tamx bupv buangc, bupv biauv bupv daaih, dingc sic mborqv mueiv, mborqv cing zungv siang haic, mborqv sic huih song nyauv, qiex sim gox hoc, gaeqv zengx huic sing, zuiz hueic dorh biaa bupv biangh, jai mopv jitc aeqv bupv ngorc, yiem njuov ziuc dingc, huic zic biaa zengx, siec diqv sieqv diamc, ziaa dapc kai dingc, yaac wuom hueic zingh, sim buang hiv guangc, gaeqv sic angh leiz, i zengx hiem ziepc, i youh nqipv heng, jiv sengv mborqv mueiv, jiv miuc jiv zengx, dauh hueic sengx litv, ziangh gamh jiv lengh, naamh ngorc daic cuiv daic guix hoqc morv daic dic betv betv siex jiv siemx gox hupv yietc buangv daic hiam jung. Naamh ngorc daic cuiv daic guix hoqc morv daic dic betv betv siex jiv siemx gox hupv yietc buangv daic hiam jung. Naamh ngorc daic cuiv daic guix hoqc morv daic dic betv betv siex jiv siemx gox hupv yietc buangv daic hiam jung. Yietc buangv daic hiam jung, nyic gic buangh ndiangx kung, dongh sin yuc qiex yipv, jih betc gengh dauh wuom, muangx i cuiv gaav diangx, hlo weic i sic dangh, daanh beng dekc lakc touv, dangc zic diangh dungc mbuo, naamh ngorc dekc betv siex juv hupv siem jung, naamh ngorc dekc betv siex juv hupv siem jung, naamh ngorc dekc betv siex juv hupv siem jung. Juv dekc seng gengh seng singx, biux ih jiv sengv haaix japv, biux nyiemc, dauh mborqv muangx gong, biux wuonv jouh, namx singv qai gong, bapv dauh qai gong, taaih dekc betv siex juv hupv siem zingh, siec zorc joiv haaix japv, yie samv dengv loih, ih dengv loih, jaaih dengv loih, saam dengv loih, loih seng. นะครับผม เดี๋ยวให้ท่านประธานนะครับ นำเต้าไปส่งก่อนนะครับผม ให้ท่านประธานและคณะกรรมการ